If good girls get down on the floor, tell me how low will a bad girl go? Mahilim ang ubed, lalaki. Mahilim ang ubed, lalaki. Mahilim ang ubed, lalaki. Hin-o ngada hiton mahilig mangubed? Hin-o ngada hiton mahilig mangubed? Hin-o ngada hiton mahilig mangubed? Come on, Gwen, pakadi, pakubed. Left side, may-ada bag-o nga rap trip. Para ini ha mga mahilig magpakubed. Ay pagrumba-dumba, itukar pa volume. May na napamati kay adi it istorya. Hiton nga magpares, duro ka masimple la. Aha, namingaw para diri halata. Aha, makatiyempo, madiretso, masirong nga masirong. Masapit nga makulit, makubit nga mahuri. Bisan mahinay, natira kay magdikit. Bisan naradiin, kay di na mapakali. Ato naradiin, bagan mga butike. Pakubit, pakubit, pakubit na daw. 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 Mga lalaki nga mahilig mangubed. Mga babaye nga mahilig mangubed. Mga lalaki nga mahilig mangubed. Mga babaye nga mahilig mangubed. Ano an nimyakan kami mahilig mangubed? Kadako it paso kamot nahilig mangubed. Kami mga babaye, iyo kami gipipirit. Iyo labi gusto la magikakurubit. Agi, tinuod man, day, tinuod man. Iton mga babaye, sus, kay pakipot pa. Pipipiriton mo anay bisan usa la kadali. Kumati ka nga nanganid, diri na mapakali. Ano gud iyo hunahuna kami isi tuget? Porke karuyag niyo hi kami mapakubet. Anay daw, anay daw, sus, karuyag mo man. Basta amo la tak mayayakan, pakubet. Pakubit, pakubit, pakubit na daw. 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 Mga lalaki nga mahilig mangubet. Mga babaye nga mahilig mangubet. Mga lalaki nga mahilig mangubet. Mga babaye nga mahilig mangubet. Ay, miss, pwede ba ako magpakilala ha im? Kay it imo yana porma para ha akon may dapit. By the way, ako ngay-an hi Makmak Kubet. Okay, yeah, sure. And my name is Gwen. Pwede ko ba ikaw maimbita yana ngadto ha Mac? La Familia. Southbound. Apito Records. Loyalty. Sige pa, cutie, ah, pag tatalikod ka, nagpapapansin pa, di napahalata. Salisi, adi pa, yana hinot sala. Liwat pare, kay timuyag liwat kay. Pipika, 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 kay pipika, pipika, pipika. Yukat na kay pika, timuyag kay pipika. Magkano wala ko kay timuyag kay pipika. Ang ikaw malapad, pisain at tupad. Kapanggios ka panulot, ikaw malupad. Kun iya ngani tupad, ay iba nga babaye. Waray sinabi, hira ko malalawse. Ano ba na iya, ho? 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 Ginoo ko, pasayloa, makakasala ko. Kay pipika, pipika, pipika. Kay iya pipika, pipika, pipika. Yukat na kay pika, timuyag kay pipika. Pagkaano man ako kay timuyag kay pipika. Yana nagbabasol na, waray ka man hunahuna. Kun an una, kun tapante, kay ginkantuduan na. Yana nagbiruan na, hin-o ngani nag-una-una. An iya tsuba kay ginpuga na. Salit an uyab kay nagkakalurong, uyab kay nagkakalurong, an uyab kay nagkakalurong, uyab kay nagkakalurong, an uyab kay nagkakalurong, lurong, lurong, lurong. Abot tayo ning tawo na iya uyab na. Pipika, pipika, pipika. Kay iya pipika, pipika, pipika. Yukat na kay pika, timuyag kay pipika. Magkano man ako kay timuyag kay pipika. Hoy ka pipika, ka pipika, hoy ka pipika. Hoy, hoy, hey ka pipika, ka pipika. Diri na ko sala kay timuyag kay pipika. May chinita, chinita, may mistisa, mistisa, may morena, morena na. So, may goso, 10K, hey, hey, kami dala, kami tinatahap. Sa lagba babayi nga sobra hit kapipikat. Sanglit nadadangat an uyab na aagawan. Ha mga panahon na ang iro ginirutan. Ano man na iro trabaho? Ay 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 man na iro trabaho? Let's do it. Yeah, boy. Mahidlaw ha imo. Kamingaw han pag-usaan, naghimangraw nga magbalikan, kadamo na han gin-agian, kay no nim ak ginbayaan, an mag-uraw di ko napugngan, segundo minuto, ikaw an hangyo, ha dughan ko waray na mabayo, aton mga sabot, kay no nagraot, ikaw gud la nakaruyag nga makaupod, kahidlaw ko ha imo nagbabalik, mga oras kunta nga kaupod ka ako nasasabi, di ak maaram kon ano an rason, kon kay no ak pinagpalit, bisan harayo ka na adi la ko naghuhulat han imo pagbalik, ako la masisiring, mahidlaw na ha im, kay paghigugma mo gud la kami an dinidilim. Mahidlaw ha imo, mahidlaw ha imo. Kada pixel ko natutumba ako, kada gios ko nanunumdom ako, kada adlaw ug man nga di man ako, ginhunahuna ko an im paghirayo. Kada oras, kada adlaw namimingaw ako, nahunahuna ko an paghigugma ko, nga waray sapayan kay ano mo gin-uyasan. Nanumdom ako an mga saad mo, nga di kita magbubulag bisan ano it mahinabo. Nahihidlaw ako an im mga harok, ngan mga adlaw nga kapot ko an im mga kamot. Nanluluya ako, dara an ginbuhat mo, nagaampo ako ngadto ha Ginoo, hinumduman ako, aadi la ako, Aristotle para ha imo diri gud magbabag-o. Mahidlaw ha imo, mahidlaw ha imo. Kasing-kasing ko masuol-an hinabat, kay ano ka man nagsusugad hini? Diri man ako masusugad hini. Nahinumdom ka pa ba hadto nga kita nagde-date didto ha Rawis, paro kita hin cake nga akon gin-bake para hit aton date. Kaso la, tigda ka nawara kay ano pa nim ako pinaasa, paro ako hin usa nga praning nga nalulurong dara hin sanglit. Pamati hini nga liriko nga nahimo dara han imo paghirayo. Usa la it akon ginhahangyo hit aton Ginoo nga sana magbalik ka na didi ha akon, asya la it amon gin-aampo.